Rugadh Ernest Walton in Dungarvan in Egypt agus Cuig. Bhí athair ina prítear medidíseach agus bhog an clán ó chun go conda agus Walton ag fása sús. Chuaigh sé chug an meánscoil méal féiriste áte bhúscailt simige sa matematic agus sa music. Fuair sé scoláireacht chun physica staidéir sa ollscoil na Trínaide. Féis sé chéad chéim bhuaigh sé dúis chun a doctoracht a dhéanamh in ollscoil Cambridge an grúpa ólaí cáiliúla Ernest Rutherford, bútear an dúis Nobel na Physica. In 1930 bhí Ernest Walton éis a doctoracht in an doctú voltas ord fuinneamh a chríochnaí san ollscoil Cambridge. Bhí sé ag leanúint a cuid taide in éondaí le Ernest Rutherford. Bhí go leor ólaí timpeall domhan ag déanamh iarrachtaí móra an adamh scoilte, ach ba iad Walton agus a chomhlachtí John Cockcroft na daoine bhain amach é. Chuir siad an céad lúscra caithníní le chéile i gcúsáid meascán idir trealamh ord agus íseal. Dúiseaid siad toilíorí agus géology chumá le cofrataí chun ionad breathnadóireacht a chruthú. Lúscéirí an beirt sruth na prótón ag úsáid phaidán ord voltas. Nuair a bhfuil an prótón maisibhir haon i gcoinne targ genta as lithium le maisibhir seacht tharla a cinste chreite, bhí péire adamh hílium brate. Bhí Walton sa cofrataí nuair bhí an toir le bra don chéadúir agus dúirt sé go raibh na splancacha a chonaic sé cosúil le réaltaí. Ba é seo an chéadúir ina scoilte an adamh go siirge agus an chéadú clúchlú núcleo. Chumá le deimhnú tuirgneamhachtach nóid Einstein E equals mc squared agus an céad lúscra caithníní. Thug sé 9 bliain go dtí go bhfuair Cockcroft agus Walton an dúis Nobel. Deir an coiste Nobel go raibh obair a rinne siad an tábhachtach i dtaobh daide núicléach. Chuair Walton ar ais go héireann agus coláiste na Trínaide agus fós sé faoi de Wilson agus bhí cúigear sa teaghlach acu. Bhí rialtas thachna á chóir chun obair faoi rún daingean a dhéanamh. Dar bheanam an Manhattan Project, furbairt an búna adamhach, agus bhí faoisimh ar Walton nach nearna sé aon obair air. Úsáidir an cineadóir Cockcroft Walton in neart gléisanna sa gnáthíle mar shampla telefíseán, gléisanna ex-scáthana agus gléisanna fotocópála.